Chin thuthang rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini December ni 17, 2025, tlawngkai ni thum zinglam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl tla cu New Chinland Congress in vote an hawl. Magway le Mandalay ramṭhen ih acozah wanṭhan telin mi 10 an kai, hriakhat an thahmi a um. Sagaing ramṭhen ah nitin in mipi 50 tlun an kai. Khenni PDF in hrilawknak ih teltu pawl ralrinnak an pe. December ni 16 sun ih ralhrang chizat ti pawl an si. Thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. New Chinland Congress in vote an hawl. New Chinland Congress Party in a ra lai dingmi hrilawknak ah hin Chin ramkulh sungah caan reipi sung a suak zomi ralbuainak le raltlan pawl ih an tuarmi harnak sung ihsin an luat theinak dingah Chin ramkulh sung ih vote neitu pawl hnenah dilngennak ca an suah. Mizan an suahmi dilnak ca sungah Chin ram hi a hlan ahcun remdaihnak a rak um ko nain atu ahcun an hril lomi ralbuainak ruangah mipi pawl cu harsatnak tuar in sunralnak tamzet an ton thu an tarlang. New Chinland Congress in tufang buainak daihternak dingah cun raldonak hi a phi a si lo. Tong aw in thurel tlangnak lawng in remdaihnak a um thei ding tiah an sim. Chin mipi pakhat fingfing ih vote pakhat cu khuate pawl ih remdaihnak le ṭhansonak thlenter ding ih thlacammi a si vekin nauhak pawl hrangah a thlasawnmi hmailam tundinnak a si tiah an forhfial. New Chinland Congress Party vote nan pek a si len a hnuailam vekin kan lo tuahsak ding tin thu an tiam. Federal system kan fehpi theinak ding, Chin mipi hrangah a dikmi federal a cansuah theinak ding, bangrannak a um theinak ding, phunhnam tinkim karlak ih bangrannak le camvo a um theinak ding, raltlan pawl inn an tlunsal theinak ding, raltlan mipi pawl dinhmun in mai inn le lo ah hnangam zet ih kan thlensal theinak dingah le kan tlanlen theisalnak ding lamzin camvo thar, mino pawl hrangah fimthiamnak le hnaṭuan theinak camvo pawl kan tuahsak ding. Party ih tumtahmi cu thunei duhtuknak ruangah si loin remdaihnak le zalennak thawn pehtlaih awknak, fimthiamnak le hardamnak pawl cu a thar thaw in kan tuahsal ding tin an rel. Remdaihnak timi cu mipi ih an summang a si. Rualremnak thawn cabuai par ih thurelnak cu mipi pawl ih an duhzetmi a si. Mipi pawl ih summang a tak ih kan tuahsuak theinak dingah vote pe uh, do awknak cawl uh tiah New Chinland Congress Party, Chin ram, ramkulh Hluttaw vote hmunram, U Salai Khua Yan cun amai social media cahmai par ihsin mipi pawl hnenah vote pe dingin a sawm. Magway le Mandalay ramṭhen ih acozah wanṭhan telin mi 10 an kai, hriakhat an thahmi a um. Magway ramṭhen le Mandalay ramṭhen sung ih acozah wanṭhan pasarih telin mi 10 pawl cu hmunram sung ralthuam kai pawlkom pawl in an kai tiah tualsungmi pawl hnen in theih a si. Mandalay ramṭhen Nyaung U peng, Palingkan Taya Sin sakhan ih hnaṭuantu Myanmar Timber Enterprise ih Assistant Manager U Chikuku le a nupi Daw Sandra Win, Timber Manager U Tawng Ci, nisan hnaṭuantu U Saw Lin pawl cu tui December ni 13 zan ah hmunram sung hriamkai pawlkom pawl in an kai tiah Voice of Myanmar in an tarlang. Hi hriamkai pawlkom pawl hin Sin sakhan cu an luhcilh ih an kai hngai tin kan thei. Sin sakhan hi Nyaung U sin Pakokku le Minchiam fehnak zinkap ah a um. Hi zin pawl ah hin PDF pawl cangvaihnak an tuah tiah kilhimnak ruangih hmin langter duh lo Nyaung U khuami pakhat in a rel. Tu December thla ni 11 sun khalah Mandalay ramṭhen Tada U peng, Esua khua ih um Sop Ual le Gas Company ah security hnaṭuantu wanṭhan U Ye Aung timi pa cu hriamkai pawlkom pakhat in an kai tiah theih a si. Cuvek thotho in December ni 11 sun ah Malai peng Bokhuitaw khuami U Thun Ngui Tet timi khal hriamkai pawlkom pawl in a innsung tiang rori luhcilh in an kai ih an hruai. December ni 6 sun khalah Malai peng Cinta khua Basic Education tlawng ih tlawng siama a ṭuan rero laimi Daw Khan Zang Wui cu hriamkai pawlkom pakhat in an kai. Siama nu hi an thlah zalen zo maw thlah hrih lo ti cu felfai in kan thei thei hrih lo. A hlan ih an kaihmi Bokhuitaw mipi pawl cu an that zo tin kan thei tiah hmunram ummi pakhat in a rel. Tu December ni 9 sun khalah Magway ramṭhen Pakokku peng ih um Ayadaw Welfare hnaṭuantu U Ne Su Mechanical Department a ngedan sayi satpin ṭhana U Su Ti Lah Hlai le Cuan Cintari IT Department ih U Myo Khai U ti pawl cu hriamkai pawlkom pawl in an kai hngai. Pakokku ramṭhen Sikawa khualam panin tilawng thawn an feh lai ah kai an tong. A liamcia November thla lai khalah Mandalay ramṭhen le Magway ramṭhen sung ih acozah uanṭhan pawl telin minung 10 hnakin mal lo pawl cu hriamkai pawlkom pawl ih kaihkhihnak an tong. Ziang ruangah an kai ti cu a cakcin kan thei thei hrih lo, tiah himnak ruangih hmin langter duh lo Ngiau U khuami pakhat in a sim. Sakai ramṭhen ah nitin in mipi 50 tlun an kai. Sakai ramṭhen sung ih Sakai, Minmu, Chawng U, Mungyua, Salinci, Yinmapin, Suibu, Yi U, Kambalu timpeng sung pawl ah ralhrang kawngsil pawl cun nitin mipa 50 tlun cu pawṭa suah in an kai, tiah cuih hmun ih hliakhlaitu thuthang hram pawl in an sim. Sakai ramṭhen peng sung pawl ah khualtlawng suksotu le khuapi sung ih feh suksotu mipa mino pawl cu ralhrang pawl in pawṭa suah ih an kaih tlunah tangka dilnak pawl tiang an tuah, tiin khuami pawl in an rel. Ralhrang kawngsil controlnak Sakai khuapi khalah khualtlawngtu mawṭaw sung ih to mipa pawl tiang pawṭa suah ih kaihkhihnak le tangka dilnak cu nasa sinsin in an tuah, tiin tualsung mipi pawl in an sim. Khuapi sungah cun hmun tinkim ah nitin deuhthaw in mi an kai. An kaihmi an tam tuk ruangah mipum zat cakci cu kan thei thei hrih lo. A mal bik 10 tlun cu an si ding. Hrekkhat cu kaih an ton hnu in tangka thawn an tlenter. Hrekkhat cu tangka pe in an tleng ko nain an thlah duh lomi khal an um, tiah Sakai khuapi dinhmun theitu hmunram ummi pakhat in a sim. Cuvekin Sakai le Mungyua zintluan khalah ralhrang pawl cun khualtlawng phur mawṭaw pawl cu an kham ih mino pawl cu tu le tu an kaih vekin Mungyua le Chawng U khuapi khalah nitin pawṭa suah ih mino an kai. Mungyua khuapi ah hnaṭuan ih a tlungtu mino pawl tiang pawṭa suah ih an kaih ruangah mino hrekkhat hnaṭuan ngam loin raltlantu pawl khal an um rero zo. Mungyua khuapi ah hin tunaite ah mino 20 tlun kaih an tong. Ralhrang pawl cun tanzaka thawn an khammi laiṭhak mawṭaw sung khat thluh rori in an phur. Hnaṭuan feh le tlungtu pawl tiangin an kai. Ralhrang pawl in khuapi ah an hnen ih siah petu rawl dawrtum pawl, dawrtum pipi le hotel pawl ah cun mi an kai lo. Asinain an hnen ih siah pe ve lomi dawr fate pawl cu tu le tu luhcilh in mi an kai. Cuvekin Mungyua khuapi nitlak dunglam Chindwin tiva ral khat lam ih ummi Salinci le Yinmapin peng sung khalah ralhrang pawl cun tu le tu mino an kaih vekin Suibu District sung ih Suibu le Yi U khuapi pawl khalah nitin deuh rori in pawṭa suah in mi an kai, tiah khuami pawl in an rel. Ralhrang pawl cun Suibu khuapi ah hin nitin deuhthaw in pawṭa suah in mi an kai ih nikhat ah hin minung 20 tlun kaih an tong. Sakai ramṭhen sung ih peng pawl ah mino pawl kaih an ton hnu in an theih dah lonak a dang hmunhma ih ummi ralkap training tlawng ih an kuat vekin training an ṭheh hnu khalah tlangpar hmunram ralhmai front line pawl ah an kuat, tiah ralkap ṭuan dingin pawṭa suah ih tong ih tlansuaktu pakhat in a rel. Anih cun, "Keimah hi Coyawng ihsin ka tlun lamah kaih ka tong. Cutiin kaih hnu in pengkom zungah in hruai ih hramhram in sen in ṭhutter. Cuih hnu in ṭama 33 ihsin Tada U vanzam ṭumnak hmunpi ah in kuat. Cumi ihsin Kalaymyo ih number 10 training tlawng ah in kuat ih training in pe. Training ka ṭheh hnu cun Kachin ramkulh ah in kuat ih front line ah in fehter," tiah a rel. A zalenmi zingzoitu pawlkom pakhat a simi Kawlram thuhla le buainak lam hliakhlaitu pawlkom BACS in 2024 kum October thla ni 19 tiang ih an thusuahmi vek a si le ralkap ṭuan a ṭum khatnak ihsin a ṭum nganak tiang hramhram ih kaih tong ralkap ṭuan ding ih an khawikhawmmi hi mipum 21,000 an si, tiah thu an suah. Khenni PDF in hrilawknak ih teltu pawl ralrinnak an pe. Khenni PDF cun ralhrang kawngsil ralkap hin ralthuam rinsan ih an tuah dingmi hrilawknak ah a tel ih hriltlin a si dingmi party palai lawk pawl, hramhram ih me pek fialtu pawl, vote campaign a tuahtu bulpak pawl cu ralhrang tluk ah kan lo ruat ih hremnak khal kan lo pek ding a si, tiin Khenni PDF in thu an suah. Mipi a that rerotu raldan buakternak ihsin hrel thei dingah suahnak ding a hawltu thuneihnak latu ralhrang pawl ih hrilawknak cu Khenni peng ah namte le ralthuam meithal rinsan in hrilawknak tuah ding ih an zuammi ah zokhal tel lo dingin December ni 14 ni khenmi thawn December ni 16 mizan ah khan thu an suah. Khenni PDF cun a bikin hriltlin a si dingmi party palai lawk pawl, hramhram ih vote thlak a fialtu pawl, cun campaign tuahtu bulpak pawl cu fihnungza an si tiin an dokalh tlunah ralhrang canṭa a timpitu pawl an si tiin kan lo ruat, tiah thu an suah. Ralhrang tuah dingmi hrilawknak ṭheh hnu ih hriltlin a simi acozah party palai lawk pawl khal hi ram le mipi parah a phunphun in an bum ih ralhrang sumdawnnak le bulpak hlawknak hrang lawng ih hnaṭuantu pawl an si. Cuih tlunah kannih Khatni PDF le rualpi dothlengtu komkhawm thazaang pawl in hi pulpak pawl ih an sungkua himnak, sumdawnnak, zatlang thuhla pawl ah hmalaknak nei in hremnak kan pe thawk thlang ding a si, tiah ralrinnak an pe. Khatni peng sung ih a cangsuak reromi khualtlawn remcaan lonak, hramthawk ei in le thilri man a kai tukmi pawl hi ralhrang pawl in thuneihnak an lak ruangah a si. Cuih tlunah khuami pawl cu hrilawknak caan sungah vote thla lo dingin le dan buarternak um loin duhpharnak tuah dingin an forhfial. Dan buarter loin thuneihnak latu ralhrang dokalh hi ralhrang nehnak hrang a thupi zetmi a si vekin ralhrang kan dawisuah ih an tluklan theinak dingah mipi pawl dinhmun in vote pakhat hmangin mipi thatter lo dingah kan lo forhfial duh. Sakai ramṭhen Khatni district ih khuapi pawl cu ralhrang council in an control ih khuate pawl cu dothlengnak thazaang pawl in an control ve. 2024 kum April thla ih do awknak ah Khatni district Hungmalin peng Cungkung khua ih hrambun Cungkung khua, Tawngtut, Injimmaw, Manota khua pawl cu mipi kilhimtu komkhawm ralkap pawl in ralhrang kut sung ihsin an rak lak thei ih anmah ih controlnak hnuai ah an ret. Cuih khua ih Biusawṭhi 100 tlun cun an ralthuam pawl an thlah, tiah National Unity Government, NUG, kilhimnak minister zung in thu an than. Tui December ni 12 sun khalah Khatni peng Nankhama khualam pan in ralhmai nawktu ralhrang pawl cu mipi kilhimtu ralkap pawl in an rak domi ah ralkap pali thi in mi pasarih in hriamhma an ngah ruangah dung an sip sal, tiah Khatni peng mipi kilhimtu ralkap pawl in December ni 16 sun ah thu an suah. December ni 16 sun ih ralhrang thi zat. Myanmar ram pumpi huap ah December ni 16 sun ih thuhla kan don dan ah ralhrang council sungtel ralhrang ralkap minung 19 thi in ralkap panga pawl cu mipi ralkap kut ah an pe aw. Cuih tlunah ralkap pakhat cu mipi ralkap in nung lai in an kai ngah, tiah People Defence Force pawl ih thusuah an tuahmi le an simmi pawl vekin kan thei. Yangon Khatit lam in nitin ralkap thimi cazin pawl suahnak ah hmunram mipi kilhimtu ralkap pawl ih an thusuahmi le an simmi pawl komkhawm in kan langtermi a si ih, leilam dinhmun ah tak in ralhrang ralkap pawl a thi an um le um lo va zoh in kan nemhnget thei lo ti kan lo theihter duh. Pegu ramṭhen Nathalin peng ah ralhrang ralkap 11 an thi. Dothlengnak tuahtu ralkap minung pakhat in ram le miphun hrangah nunnak a pe. Pegu ramṭhen Mumyu peng ah ralhrang ralkap panga cu mipi ralkap kut ah an pe aw. Mandalay ramṭhen Ceupaṭuang peng ah ralhrang ralkap pali an thi. Sakai ramṭhen Mungyua peng ah ralhrang ralkap pathum an thi. Tanintari ramṭhen Palaw peng ah ralhrang ralkap pakhat a thi. Tanintari ramṭhen Thawai peng ah ralhrang ralkap pakhat cu nung lai in dothlengnak tuahtu ralkap pawl in an kai, tiah Yangon Khatit media in an tarlang. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm thei sun a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate hnenah kan lungawi.